guys, kumríksudung ngok video sopé, silok longé so ngo okolok geji ngo nolum dekaiyé. Odokké ngok video sém nolu like, comment, subscribe bilangka. Please, odokké okoda item aji appíngém comment ko bibilangka. Hello guys, ngo supak gílendakbo. Okolopé geji no ngo nolum dekaila duyé. Odokké ngo supak gíla gídungai, odo station do rokilayam hé ngolum okai gate dé lokta. Supak kaidé train dé dugla gída. Ajoko train dugna dekaiyé. Hé. Mal train, attar bomnané train hé, 250 so lida, patient utina dé damya maraiya da hé. Sidé. Odokké supak ako ngolum gate dém kuli bitakbo, gídak, supak gídakbo. Supak ngolu jaga dopé gímangga, main langkodo supak ngolu gídakbo. Bojar, Gogamukh, main town. Ngolu town sop gípítobo. Bulu Mising Autonomous Council or office dé, gate débona office ma. Traffic jam, kapé jam na dubo ji katapan. Odokké ngo supak jaga dopé gítobo, mayim kodé aipé ramna dulayam ngo doctor ríksikolo gída. Supak kodém doctor kabo dubo, okra bemar. Okone. Doctor dé, oba doctor dé. Odokké supak kodém kamo gela hongo sokida tella dung. Kodé kangko suma émna pra manna kabla dung, agom supak jene tene kamo gela cesarean modubo. ছাৰ, আপোনাৰ ক্লিনিকটোৰ নাম কি বা? মা সেৱাশ্ৰম। আপোনাৰ নাম? ডিম্বেশ্বৰ দাস। অ', ক'ত আছে এইটো জেগাটো? জেগাটো গোগামুখ চাৰিআলি হনুমান মন্দিৰ ফ্ৰণ্টত। অ', হ'ব, thank you, sir. Thank you. Hey guys, mayim ngok aodé aipé ramna yam supak ngo homeopathy medical sopé gíyadung. Odokké supak ngo okoko cesarean biyason alla lebita, supak ngo okoko cesarean biduji édém nolum ngo dekaiyé. Odokké tani tedamna du. Supak édémarpé gíyamang baru ektangko. Hé, dé cesarean. Kokangé besi ho kayada, karon kokadokké aipé aidakku. Amikém kinma, ngok aodokképé aipé aidakkuné, émpila howopé ngo gíyada. Supak ngo ukumpé gípílangkula sang kirra tídubo dé. Okkoné dai? Bhujia. Tapada? Tida. Tidang na. Tine bhujia ngi sinne duda? Oh, odokké sa típoyé ngolu dé. Odokké appíngé ngok video sém like, comment, subscribe bilangka, please, please, please. Bye bye. Odokké hokko dong. Bye bye.